Selamat betemu baru kitai peninga begulai enggau aku ba ruai rumah panjai kitai tu nusi ke kitai jerita meringai. Nyadi sebedau nya aku minta kita sama subscribe nganti kita bedau subscribe lalu share link tu awak ke mayuh agi bala kitai ninga jerita-jerita ti bisi dikeluar ka aku ba ruai rumah panjai kitai tu. Nyadi enggau peluang tu mega aku meri terima kasih ngagai bala admin Bala sida ke penyanding penemu, sida ke meri uhh sponsor awakka pengawa kitai tu tadi mujur agi lalu uhh mansang maju semaju ari iya ke udah au. Pia mega aku selalu nesau sapa kita ke bisi jerita tuai, jerita lama nadai salah kita nganjung ngagai aku au awakka bisi dikunsi ditusika kitai ba ruai rumah panjai kitai tu. Tang iya ke manah agi jangka aku. Kita empu nusi iya nguji nusi jerita au laban kebuah aku nusi jerita tu ke batang iya pan ne sigi meri peransang ngagai kitai semua ke bukai nya tadi laban ditu meh ba channel youtube tu meh siti ari channel youtube ti meri peluang ngagai semua bala kitai ke bukai ti deka nusi jerita tauka ensera tauka leka main Asal kitai ke bukai au aku udah nguji aku enda nemu aku belajar au tang aku mega udah mega nguji au uhh ngagai kita bukai uhh kita ke bisi begulai enggau sida lemambang lebih agi sida ke nemu adat asal main kitai Iban nadai salah kita ngerekod audio tauka video iya lalu dikirumka kita ngagai aku nya au laban. Tu meh chara kitai kena kitai ngetanka adat asal kitai Iban. Awakka utai ke bisi ba kita nya tadi penemu ke bisi ba kita nya, main asal ke bisi ba kita nya, jerita aki ini kitai dulu kelia enda lenyau pia aja tang dikunsika ngagai semua. Nyadi utai tu tadi siti pengawa ti chukup iya manah. Awakka nya tadi kitai tu semampai ingat sampai semampai nemu sapa meh. Aki ini kitai dulu suba sapa peturun kitai tu suba au uhh nyadi kita udah kala ninga jerita Lansam enggau Julan jerita Empari Teban Besi jerita Bujang Lembau nyadi dia kitai ninga iya au kitai tu tarik ne sigi bisi purih pantis ari orang ke ditusi kitai didinga ke kitai ba jerita Pingat Tuai ti ditusi Tuai Thomas Tegong Laka. Au leka ke dulu nya nyadi diatu kitai nampung jerita meringai kitai ti dileka ke kitai ba jerita meringai ti datai ba menua siti lalu iya bisi tepeda ke siku indu aaa benung aaa nyauk ba pendai dipeda iya au sapa enda mih indu nya au diatu kitai nampung jerita tu ke ujung ke agi aaa jerita tu enda panjai au ba tusun ti kedua tu ambis iya okay. Dinga ke sampai ke ujung. Udah indu nya nyauk ke genuk, dia indu nya tadi lalu mai meringai niki ke rumah panjai sida iya. Dulu suba sigi nyauk ngena genuk orang. Aku nasib ga ampit au nyauk ngena genuk. Nyadi mayuh nembiak rebak baru ke diatu enda ngelala genuk jangka aku ti Ulih dikena kitai nyawa mai ai ari sungai dibai ke pulai ke rumah panjai. Pia ku iya. Au nyadi kasih meh sida ke nembiak enti uhh bisi gambar genuk aku nguji ngiga mantai ke ditu padah ke sida iya tu meh gaya genuk ti dikena nyawa dulu kelia. Nyadi diatu nadai beguna ti meka nya. Au beledi pan enda kena nyawa au kena nyimpan gari nyimpan ai ja laban nyu bisi ai payep deh uhh ba menua menua ke bedau datai payep. Engka agi nya nyauk au. Nama deh niki ke rumah meh tudah meringai tu tadi nitih entudi ke indu nya. Au betuna udi seduai niki ari pendai rumah panjai sida iya datai ba rumah panjai. Dia deh seduai lalu bejalai betuna udi nengah ruai. Datai ba ruai peda meringai kain kebat. Tak benung nyentang ba ruai. Endur indu nya ke ngebat. Udah nya, Meringai lalu asuh indu nya duduk ba ruai dia dulu. Duduk ditu dulu ai, duduk dulu. Nya duduk ba ruai dia. Pia ku indu nya bejaku enggau Meringai. Au meh wai, pia ku Meringai. Au, kini ke tunga sida apai nuan tadi deh wai? Pia ku Meringai nanya indu nya. Eeh. Nyau ngabah bubu apai ku tadi. Enda jauh iga, ku iya nya. Ari ili penaik kami dia. Bisi bubu utan iya dia. Nya ke daba saya tadi. Pia ku indu nya bejaku madah ke Meringai. Nama deh, Meringai pan lalu duduk ga di ruai dia. Indu nya tadi lalu tama ke bilik. Datai di bilik, indu nya lalu berapi. Iya lalu nanggar ke asi. Laban sigi indu ti mereti. Indu ti nemu ngereja pengawa ba rumah panjai. Iya kira enda lama ku jerita, peda tak datai siku apai tuai orang. Peda tak mayuh ba ikan da bai iya. Dalam ati meringai, iya enda sigi nyangka kada enda tu apai indu ke mai ku niki ke rumah tu tadi, ku ati meringai. Peda meringai tak mayuh amat ikan ulih apai tuai orang nya. Bisi nya semah lelabi, baung, tilan ulih bubu apai tuai orang nya. Pu mayuh amat. Iya ke bejalai nya tadi enda entu berati ke meringai dia iya. Laban ikan ke dibai iya tadi ulih bubu nya tadi chukup mayuh. Au peda tak lalu tama ke bilik kin iya. Mai ikan, mai utai ke ulih bubu nya tadi. Nama deh gaga amat iya ku jerita. Laban enda kala iya. Sekumbang iya ke ngetan bubu nya tadi, bubu iya enda kala bulih ikan ngemayuh-mayuh nya. Nama chukup gaga iya ku jerita madahka anak dara iya pemayuh ikan ke ulih bubu iya baka ke sekali nya. Udah iya nganyuh ikan nya ke bilik, nya baru iya pansut ke ruai. Au. Nyadi iya tadi ne sigi udah dipadah ke anak dara iya, bisi temuai duduk di ruai kitai. Pia ku anak dara iya tadi madah ke apai iya eh ke baru datai ngetan bubu. Udah nya iya pan lalu pansut ke ruai ngerandau anak temuai iya tadi iya nya Meringai. Iya meh kira enda lama udah nya ku jerita ninga te erangai indu dara nya tadi ngangau makai si orang kelanchat. Au, enda lama iya nyumai. Udah nya tadi, apai tuai nya tadi lalu mai meringai tama ke bilik, mai iya makai. Nama deh, makai meh sida iya chukup kenyang ku jerita laban belauk ikan ke ulih bubu apai tuai nya tadi. Au, macam-macam lauk ke bisi dia ke ulih bubu apai tuai nya tadi. Udah makai, sida iya pan lalu pansut ke ruai baru berandau. Udah jauh lemai, baru meh sida serumah datai kia begelumu ngerandau anak temuai ke baru datai ba rumah panjai sida dia. Sida iya ke nemu nama pejalai sapa nama iya ari ni penatai iya. Meda bala sida serumah udah datai dia magang, dia dia petuai orang nya tadi lalu bejaku, ku iya. Kala ke kami serumah mayuh udah begempuru ditu. Nyadi aku tu enggai nyadi enda madah kediri. Aku tu meh tuai rumah kami ditu. Nyadi indu ke enggau nuan betemu di pendai nya tadi nya meh anak dara aku. Nama iya Randai. Aku tu benama Pantau. Pia ku petur nya bejaku ngagai sida serumah ke batang ne sigi madah ke meringai ke baru datai dia meh nya. Ninga jaku petuai orang nya munyi nya, nya meh baru meringai nemu iya duduk ba ruai tuai rumah. Au orang ke enggau iya betemu tadi iya nya Randai anak dara tuai rumah iya ke benama Pantau. Udah nya Tuai rumah ke benama Pantau lalu bejaku baru. Baka kami serumah tu Igat, ku iya, deka nanya nuan. Nama batang pejalai nuan ari ni penatai nuan Igat? Laban kami ke enda nemu, kami enda ngelala. Ukai ga salah nuan tu bejalai rembus ngagai menua kami kitu. Pia ku jaku petua ari nya tadi, nyambung jaku iya baru. Iya lalu malik ngagai Meringai. Sida ke bukai sama anang keretik sama anak memunyi sida serumah ke bisi datai dia. Sama malik ngagai Meringai magang-magang. Enti Meringai ke mansutka jaku madahka nama diri, madahka penatai diri lalu nama tuju penatai iya datai ngagai menua sida iya kia. Udah nya Meringai pan lalu nyaut. Au aya, terima kasih. Nadai salah nuan nanya ne sigi adat ne sigi patut nuan ke nanya. Laban aku enda sigi baru datai di menua tu enda sigi patut ku madah ke kita. Pia ku jaku Meringai nyaut jaku tu rumah ke benama Pantau nya tadi. Iya nya Apai Randai. Nyadi nama aku dikangau ku sida indai Meringai. Penatai aku ari Kaung ba ulu Batang Ai. Aku nadai menyadi tak diau kediri-diri. Laban udah aku besai, indai aku lalu ninggalka aku nadai temu tunga. Lebuh sebut apai, sigi enda kala meda gamal apai aku. Pia ku Meringai. Tak tekenyit sida iya ninga Meringai tu tadi nadai apai nadai indai enggau begulai tak diau kediri-diri. Udah nya Meringai pan lalu nyambung jaku iya baru. Nyadi Batang pejalai aku kitu nadai meruan batang pejalai aku tu. Laban maya nya maya aku nurun tu tadi aku nurun nyumpit. Enda nemu puas ke lama-lama aku nyumpit tu moto tesat. Nya meh nyu rembus ba menua kita ditu. Pia ku Meringai nyaut. Ninga saut Meringai munyi nya tak pejalai rumpas pejalai orang bujang. Nama deh, gaga meh. Tua rumah pantau ninga jaku munyi nya sida serumah pan pia ga laban nadai pejalai ke berat endar nang sigi bejalai pejalai orang bujang pia ku nya tadi. Tambah mega sida iya meda Meringai tu nang sigi benung bujang rana. Au. Meringai lalu diau enggau sida pantau sebilik beberapa taun udah nya. Tang iya enda agi nyengala diau dia, kadang-kadang pulai agi iya ngagai menua sida iya din di Batang Ai, iya nya ba Kaung. Laban ke nadai apai indai, nadai kaban belayan enggau begulai, sepi meringai nyamai amai iya begulai enggau sida tu rumah pantau sebilik. Agi ga bini pantau ku jerita ke benama Ulas, siru amat enggau meringai. Au. Iya nyaga meringai baka nyaga anak diri empu. Agi ke seduai tu tadi nadai anak lelaki ku jerita. Sekumbang meringai begulai enggau sida pantau, pengidup sida pantau serumah berasai meh lantang. Padi enti sida iya bumai enda sigi bulih amat padi. Lebuh sida iya ngasu beburu enda sigi bulih aja-aja. Jarang pulai puang sida iya. Buah pan chukup mayuh bebuah maya nya. Ari nya, tuai rumah pantau bisi endar ati iya ngatur anak iya randai jadi melaki bini enggau meringai nya tadi. Agi ga meringai tu peda iya chukup manah meh basa. Au, iya ga kering, iya ga sigat. Semua pengawa ditemu iya magang-magang. Chukup gaga tu rumah pantau tu tadi. Au meda ulah, meda perangai, meda pemandai meringai tu ngidup kediri begulai enggau sida iya ba rumah panjai sida iya nya. Beberapa bulan udah nya ku jerita meringai seduai randai iya nya randai ke begelar indu pandai Batang Skrang lalu dibelah ke sida iya pinang seduai iya jadi melaki bini. Au. Seduai iya ke jadi melaki bini nya tadi enda sigi patut. Nama kebuah? Laban randai tu enda sigi indu ti landik, indu ti mereti, indu ti nemu ngereja semua pengawa di rumah panjai. Udah tembu nugal ba taun nya, Meringai lalu mai bini iya pulai ngagai menua sida iya di Kaung di Batang Ai. Seduai ke pulai tu tadi lalu berumah ba Nanga Bui. Dia meh endur Meringai ngidup kediri enggau bini iya bumai betaun. Au baka pengidup kitai Iban ke bukai meh nya. Maya ke pindah ke suba ku jerita, dia di Randai bisi mai ulun iya. Nyadi ulun tu siku ulun indu siku lelaki dibai iya. Au indu enggau lelaki. Iya bala pedinga diatu kitai datai ba genteran Karak Miang. Nama kebuah iya disebut Karak Miang au bisi jerita tu lagi lagi kitai ninga iya. Sekumbang ke berumah bebui dia sekali meringai bejalai iya. Bejalai ke ulu Batang Ai. Bejalai nyumpit kediri iya aja. Datai meringai ba ulu Sungai Bengap dia iya lalu tepeda sepun karak ti besai amat peda iya. Karak nya lebat amat buah. Tang mayai ke datai ba pun kara nya, kara nya Bedau tentu mansau peda iya. Huh. Pia ku Meringai. Manah amat kara tu. Kira tiga hari baru mansau tu kara tu. Pia ku Meringai bejaku kediri berandau nenggali. Tentu mayuh burung jelu datai kitu ila, ku iya. Nama puas iya ke merati ke kara nya tadi, meresa pun kara nya, dia deh meringai lalu tegelinchir ku jerita. Tegelinchir ba sepan babi. Nyadi abi kaki meringai tu tadi agi meruan dia laban tanah ke luchek nemu kita sepan babi nya. Au abi kaki meringai agi meruan bisi dia. Udah nya tadi Meringai lalu mulai kediri ngagai rumah sida iya di Bui. Tujuh buah sungai dipereka Meringai. Nya meh baru Meringai tu tadi datai di Bui iya nya ba rumah sida iya empu. Meringai lalu nengkira kediri deka napat ke kara ba tuchung Bukit Bengap iya ke dipeda iya dulu ari nya. Nitih ke jerita. Kara nya nan sigi udah diagih ke Keling endur iya deka betemu enggau Meringai. Nemu kita nama kebuah iya? Au. Kitai pan sama nemu Keling tu nan sigi anak Genuling ke besumbar Gila Gundi. Reti nya tadi Meringai tu tadi nan sigi menyadi iya sama apai tang enda sama indai laban Meringai tu tadi anak Bunsu Remaung. Lalu kara nya tadi dikumbai orang Kara Miang. Laban kara nya tadi nyau mati sereta luluh udah Meringai seduai Keling betemu ba endur nya. Nyadi diatu ku jerita endur nya nyau tumbuh kayu bukai ngujung ku orang bukai enda tentu nemu endur nya agi. Au laban kara nya udah mati nadai dia agi. Ari nya, kara nya disebut kitai Iban lesap midang. Laban jarang amat kara tu mati ke dipeda kitai deh baka ke ngelama tu deh. Nyadi nitihka jerita sida ke tuai dulu kelia, kara tu bisi lapan iti pun lalu batang iya bebelit enggau pangan diri. Dan iya rinda ngayung ke tuchung Bukit Bengap. Besai kara tu ku jerita. Lalu orang ke besanggai selalu amat sida iya ngelagu kara tu munyi tu. Au beketu ku iya. Nyadi aku minta ampun au laban aku sigi enda nemu enggau orang besanggai nyadi aku semina macha genteran iya munyi tu aja. Kara di lapan pun beduyun berakit batang pukang janggang bebelit. Dan rinda tepan puan bejelangkit. Ya. Aku macha iya baru. Karak di lapan pun buduyun berakit, batang pukang jangkang bebelit, dan rinda tepan puan bejelangkit. Au sayau meh karak tu nadai agi neh. Enti bisi engka tau kitai kia ngabas iya bemalam dia nguji ke neh. Au taja pia. Taja kara tu nadai agi enti kita meda ba gambar tu lagi au. Nyadi penulis jerita tu iya nya Unggal Baling bisi mega mantai ka gambar siti kayu kara ba video tu tang nya ukai kara ke disebut dalam jerita tu au. Semina tu tadi baka nya meh gambar kara ke disebut ba jerita tu lebih kurang meka nya iya. Lebuh kita meda gambar tu aaa ulih kita. Nama nya ngerunding dalam ati diri mekeni meh pemesai kara ke bisi di dalam jerita tu iya ke disebut kitai kara miang. Nyadi diatu bala peninga kitai ngeleka kena lama kira sesempa rampang pinang jerita meringai tu iya ke ka nurun baru ngabas kara nya tadi iya ka nurun nyumpit. Diatu kitai ngading sida di Panggau Libau ngading jerita sida Keling. Udah nya ku Jurita, Keling pan lalu ngasuh Bungai Nuing seduai iya pungga ngabas kara miang ke ba Bukit Bengap nya tadi. Oh buat, ku iya. Uji seduai ngabas kara ba Bukit Bengap din. Pia ku Keling ngasuh pungga seduai Bungai Nuing ngabas kara miang nya tadi. Nama deh. Pungga seduai Bungai Nuing pan nadai mayuh jaku dia seduai iya lalu mupuk, ku Jurita. Datai seduai ba karak miang nya, dia seduai tak tekenyit amat ati. Meda bekau kaki tak besai amat. Bekau kaki meringai nya tadi ba apan babi ke endur meringai ti gelincir nya tadi. Apu buat peda deh bekau kaki tu, ku seduai iya bejaku. Besai amat bekau kaki tu, pia ku seduai iya. Dia seduai iya lalu nguji au nyimpan kaki seduai iya ba bekau kaki meringai nya tadi. Meda pemesai iya deh. Peda nyu gerung-gerung kaki seduai iya tadi ba abi kaki meringai nya. Reti iya tadi kaki meringai jauh besai ari abi kaki seduai iya. Dua iti kaki seduai iya tadi. Au. Apu buat. Enda alah laban orang tu. Pia ku seduai iya. Kaki udah mesai tu tentu retu kering besai. Au tegap sereta tinggi ari tua. Pia ku seduai iya. Nama deh meda baka nya. Tak rari mepungga seduai bengan nuing nya tadi. Rari ke abi kaki meringai. Laban seduai meda kaki meringai tu chukup besai. Au seduai enda sigi mikir meringai tu kering, ganggam, tinggi. Au kaki meringai nya tadi. Diuji ke seduai iya, gerung-gerung kaki seduai sama disimpan ba abi kaki meringai nya tadi. Empa pemesai kaki meringai nya, pia ku iya. Tak belala meh seduai rari berumban-rumban pulai ke panggau kin. Dua iku tu tadi au pungga seduai bengen wing. Datai di panggau din ku jerita, seduai enda betemu enggau Keling. Nadai madahka pasal pemesai bekau kaki nya tadi. Datai din seduai tak lalu belanda terus ngagai padung. Lalu mungkur diri ngena dandung enda madai ke keling. Laban kelalu takut meda pemesai kaki meringai nya tadi. Maka enda nyalah-nyalah baka kitai ke meda bekau kaki antu nya jangka aku. Aku pia meh rari aku nganti meda bekau kaki mesai-mesai nya baka nya meh. Punga seduai bengen wing tu tadi rari ke bekau kaki meringai tu tadi. Udah nya keling tu nganti nganti dua iku nya ke madah. Peda enda dua iku nya madah. Nama buat dua iku tu tak enda madah ke aku bekeni ke gaya kara miang nya. Tak nadai temu rita dua iku tu. Pia ku keling bejaku. Uji nuan ga buat ngabas kara miang nya. Pia ku Keling ngasuh Laja kin. Nama deh enda betangguh agi, Laja pan lalu mupuk ga ngabas karak miang nya tadi. Datai Laja ba karak miang din, Laja pan bekenya ga. Peda Laja ngemesai-mesai nya tapak kaki bekau kaki meringai tu tadi. Nyadi. Baya ke dua iko nya dua iko deh. Penga seduai Bungai Nuing. Nyadi Laja tu siko aja jara ni enda takut agi tudah. Iya ga siko au nadai orang enggau berandau. Nama deh meda bekau kaki meringai enggau mesai-mesai nya. Laja pan lalu ngebu kediri rari berumban-rumban mulai kediri ngagai panggau kin tau. Laja pan takut. Datai ba panggau din iya pan lalu terus. Ngagai padung iya enda madah ke keling. Kelalu takut iya tadi. Meda bekau kaki meringai. Tentu meringai tu orang ke besai, orang ke tegap, orang ke kering ari aku. Pia meh ku Laja nya tadi. Au. Nama deh keling nganti penganti nya. Laja nyu bebungkur ngena dandung. Dini ke alah nganti madah ke berita pasal karak miang nya tadi. Hah ku iya. Nama ga sida buat tu tak siku pan nadai badah ke aku berita pasal karak miang tu. Pia ko Keling bejaku. Legi meh awak ka aku empu ngabas karak miang nya kin. Pia ko Keling bejaku kediri. Iya meh kira hari ketiga dia meh Keling lalu besikap dia. Iya ke besikap nya tadi bebai ke sumpit, bebai ke laja mansang ngabas karak miang nya kin. Nyadi ba menua sida iya din meringai kedi nanga bui nya tadi sama nyikap diri sama ngabas karak miang ke bisi ba Bukit Bengap nya tadi. Lebuh Keling datai dia, iya lalu tepeda ke kaki abi kaki meringai ba apan babi nya tadi. Ooh pia ku iya. Tu utai ke takut sida buat nya tadi. Abi kaki meringai. Patut meh sida buat tu tadi. Enda tepadahka aku gaya karak miang tu tadi. Laban sida iya kelu takut meda pemesai abi kaki meringai tu. Pi aku keling bejaku kediri beranau nenggali. Nama deh udah nya keling pelalu niki. Iya niki begadai-gadai niki belubah-lubah au laban deka nyubuk deka nyumpit bala jelu bala burung ke bisi ba kara nya. Besai-besai kara nya ku jerita au chukup iya besai. Enti deh sepiak aku sepiak pemesai jangka aku angkat enda peda. Empa pemesai kara nyu tadi. Empa pengerinda iya deh. Nama deh keling pelalu niki ngagai puchuk kara nya. Iya mekira enda lama udah nya ku jerita meringai pelalu datai iya. Iya ke datai nya tadi eh enda nemu iya. Enda nemu keling udah bisi datai dia. Keling pan enda nemu meringai udah datai ba endur nya. Laban ne enti kitai tu tadi datai ba endur nya kitai nganti jelu ngipa jelu enggai nyadi kitai inggar sigi enda munyi sigi belalai kitai. Engka ketegal utai nya tadi seduai iya sama enda nemu pangan diri sama-sama udah datai ba karak miang nya tadi. Tambah ga karak miang munyi ketusi aku nya tadi chukup besai chukup rinda karak nya. Nitih ku jerita, Meringai niki sepiak nunga ke Batang Ai. Keling niki sepiak nunga ke Batang Kepuas. Karak miang nya tumbuh ba tuchung Bukit Bengap antara Batang Ai enggau Batang Kepuas. Peda seduai iya burung nyu richah makai buah karak nya dia. Jelu nya tajuh bejelangkit. Nepan ba kara nya, nepan ba dan dia. Meringai seduai Keling pan lalu berengkah. Sama nyumpit, nyumpit bala burung, nyumpit bala jelu ke bisi datai ngagai kara nya tadi ke makai buah kara, ke nutu kara nya. Enda seduai nemu bisi pangan diri sepiak-sepiak nya au. Nya tadi meh engka nya kelalu inggal mayuh jelu kini tauka seduai tu tadi nyu kelalu kisuk au nyumpit jelu ke bisi dia. Engka nya meh seduai nyuna nemu pangan diri sama udah datai ba karak miang nya. Kala kita niki karak ah nganti jelu nganti burung baka tu neh. Aku kala agi mit suba tiki karak nya tadi pesit. Sekeda nya tadi detan ke nama nya empulut. Laban burung kelalu mayuh enda entu peduli ke kitai iga iya. Au nyu semak dia meh sida iya. Au enti kitai tu tadi uhh nguan kara. Nama deh ko jerita sama nyumpit meh seduai nyumpit penyumpit nyumpit penyumpit nya ke mayuh jelu nya tadi mayuh burung. Au nyu ke tepak ja ko jerita. Iya ga sigi ukai orang sengapa au. Nadai ke salah siti sumpit seduai iya. Semua jelu ke disumpit seduai nya tadi tauka burung nya sigi kena magang-magang. Nyu ke tepak ja labuh naka iya pemayuh au jelu burung udah mati laban ulih seduai iya ulih sumpit seduai iya. Nyau ke lama-lama ku jerita dia deh laja seduai iya pan sama ambis. Laban laja udah ambis dia seduai iya pan sama nurun ke baruh. Datai di baruh, seduai iya sama ngumpul jelu, ngumpul burung ke ulih sumpit seduai iya. Peda dunyung jelu, dunyung burung naka iya pemayuh-mayuh. Nyu ninggi diri ku jerita empat pemayuh burung enggau jelu ke ulih sumpit seduai iya nya tadi. Ni nya burung tajai, burung ruai, burung kenyalang, jelu mirah, jelu munsang, empeliau ke ulih seduai iya nya tadi. Au. Burung ke memit nadai nya nadai palik seduai iya baka burung empulu, burung imbuk, burung teguk, burung empuna aaa bala sida kunchit nya tadi nadai nya. Enda da palik seduai au. Seduai semina au nyumpit burung ke besai-besai aja. Dia deh meringai ko jerita lalu matak akal beluru kena iya merekas jelu enggau burung nya tadi. Peda tak tingkar dan perawan endur meringai matak akar beluru nya tadi. Pia mega Keling, Keling lalu nyabut batang manding lalu dipulas ke iya kena iya merekas jelu enggau burung nya tadi. Udah iya merekas nya tadi digaga iya tali lalu dema iya. Udah nya Meringai seduai Keling lalu deka mupuk mulai kediri. Maya seduai iya deka mulai kediri maya nya meh seduai iya lalu tepeda ke pangan diri. Sama bepalik seduai iya. Meringai malik keling. Keling pemalik meringai. Hapu. Pia. Iya sapa diatu? Pia ku Keling nanya. Oh! Meringai aku tu. Pia ku Meringai nyaut. Oh, enti deh Meringai. Duduk dulu tua. Pia ku Keling nyaut. Udah nya tadi Meringai lalu mansang dia seduai Keling pan lalu duduk. Dia deh Keling lalu bejaku. Nya Meringai. Tu tua udah betemu ba pun karak miang tu. Pia ku Keling bejaku. Bejaku enggau Meringai. Nyadi bukit ke endur tua betemu tu nyadi ke pesaka purih pantih dek jemah ila. Menua tu enda tau dipumai orang ah. Tu nyadi ke pesaka tuai tanda endur tua betemu diri menyadi. Pia ku Keling bejaku. Nyadi Meringai awak ke dek nemu aku tu meh Keling ari Panggau Libau. Anak Genuling ke besumbar gila gundi. Pia ku Keling bejaku madah ke diri empu. Nyadi indai dek nya Bunsu Remaung endo sebusu rambu emas seketau luli kapas. Nyadi iya ribat udah ke begulai enggau apai aku iya nya Genuling ke besumbar gila gundi. Lalu nuan diada ka Bukit Sekabuk. Pia ku Keling bejaku madah ke Meringai nya tadi. Nama deh Meringai enda memunyi iya. Baru iya nemu Keling tu tadi sigi menyadi iya sama apai semina enda sama indai. Au. Udah nya Keling lalu bejaku baru. Ku iya, Enti kita ngayau mulau deka numbang ke menua tauka bisi pengawa ke besai. Kita tau miring ditu. Nabur ke berau kuning minta sah kami ari Panggau Libau. Pia ku Keling madah ke Meringai nya tadi. Nama deh. Gaga mati Meringai laban diatu baru iya nemu sapa apai sapa indai lalu sapa Keling nya tadi. Iya nya ne sigi menyadi iya sama apai laban seduai iya sama ba apai ke Genuling iya nya ke besumbar Gila Gundi. Iya ke datai ari Panggau Libau. Laban kelalu gaga, dia Meringai seduai Keling pan lalu beberap. Naka pengaga ati Meringai laban iya udah tetemu ke menyadi iya. Laban ngelama tu, iya diau kediri-diri siku-iku nadai apai, nadai indai, nadai menyadi bukai. Pemuh seduai berandau ke jerita, dia seduai lalu mupuk ka mulai kediri ngagai menua diri empu. Keling deka mulai kediri ke Panggau Libau, Pia mega, Meringai deka mulai kediri ngagai menua sida iya ba Nanga Bui. Mupuk mekeling ko jerita sekali tepeda tan nadai agi lalu lesap. Nya ga sigi orang Panggau. Meringai pan lalu mupuk ngejang kediri ari karak miang nya tadi lalu pulai ngagai rumah seduai iya laban bini iya benung nganti penatai iya. Berengkah ari nya ko jerita Tuchung Bukit Bengap nyadika pesaka tuai kitai Iban ba Batang Ai. Iya ke nyadi purih Meringai sampai ke sehari tu. Ku jerita, Keling enda meri Meringai pengaruh sangkuh enggau duku laban Meringai sigi segulai darah enggau iya. Sigi ditemu Keling kering nya tadi. Ukai semina kering, tang iya mega orang ti berani bulih utai baka iya dudi hari ila. Agi ga Meringai tu ku jerita, Kena ayung kena jaga indu bunsu remaung eh nya indai iya empu. Udah betemu enggau Keling, Meringai selalu amai ngemedung ke Panggau Libau ari tuchung bengap ke endur karak miang nya tadi. Ari Panggau Libau, Meringai selalu amat mai pengaruh mai jaku ajar pasal pengawa ngayau mulau, pengawa mansai nubai enggau pengawa bumai betaun. Kekadang ku jerita, Bisi ga maya Meringai tu tadi ngemedung ngagai indai iya Bunsu Remaung. Au, laban sigi anak antu. Sekumbang ke diau ba Nanga Bui, bala menyadi enggau petunggal randai ari Ulu Skrang mayuh amat datai nemuai ngagai sida iya kia. Sida iya tekait ati meda rampa menua ti mayuh ikan, mayuh jelu, nyamai enu beridup. Pia mega maya bumai betaun, padi ne sigi bulih jaja sida iya. Nadai penanggul. Semua utai tanam baka rampuh, ensabi, terung, tekai, empasa, genuk deka meh nyadi lebuh sida maya sida iya bumai deh. Pia mega baka buah rian, meranti, sibau, lensat enggau mayuh agi buah ke bukai enda sigi bebuah lebat aja aja ninting taun, ku jerita. Pia mega baka buah kampung ke bukai, au bulu babas ke bukai nadai tusah digiga sida iya. Nyamai pengidup sida iya ba nanga bui dia. Menua pan pia ga. Tak landai enda renjan baka ba ulu Skrang pia ku sida nya tadi. Ai landau enda deras maya sida iya merau chukup nyamai ba ai batang ai ke diatu. Ho. Ari nya mayuh bala randai tu tadi pindah ari Skrang nitihka randai ke batang ai. Nama ke nya rian bandam enggau macham buah bukai tak lebat aja aja buah ku jerita. Tambah mega Meringai tu siku orang ke berani. Tang nadai utai diketakut ke iya. Sida nemu Meringai tu enda sigi anak antu, anak bunsu remaung, anak orang ari Panggau Libau. Semua utai dikereja Meringai tu ku jerita enda sigi mujur magang-magang. Bumai Meringai enda sigi bulih padi. Ngasu iya enda sigi bulih jelu, bulih jani. Enti nginti iya enda sigi bulih ikan. Enti ngasu ke babas, Meringai selalu kediri aja lalu bulih babi nengali, ku jerita. Jelu babas baka jugam, mayas enggau jelu engkulik nadai ditakut ke iya. Endang sigi ulih bunuh iya magang-magang, ku jerita. Nyadi tu jerita dulu suba nyadi enti diatu enda tau bunuh mega semua jelu nya tadi neh. Lebih agi baka jelu mayas. Enti ba lanya enti mau din uhh endang sigi bisi jelu nya. Diatu pan agi bisi au. Bisi Taman Negara dulu dia nganti kita kala kin au. Aku bedau ku datai ba Taman Negara tang ba ili tu udah au maya kami suba uhh begiga mukat au tang meh nya nentu bulih iga bala kami au datai ba ba jengin selinga ku laban bisi bala ku dia au. Uhh nyadi maya nya tau bunuh diatu utai nya enda tau dibunuh lebih agi jelu maya. Pulai baru kitai ngagai jerita aki meringai kitai tu. Maya nya orang di Batang Lupar nyu nemu memagang ko jerita. Nemu pasal meringai tu nan sigi anak orang Panggau lalu anak Bungsu Remaung. Ari nya nadai siku orang berani deka ngelaban iya. Au nyu nitih ke iya pungka orang au betampil nyu serumah begulai enggau iya. Milih meringai tu tadi nyadi tuai sida iya. Berengkah ari nya Iban ari Batang Ai enggau Iban Skrang selalu ba ambi ngabang ku jerita. Sida iya mayuh betampil jadi melaki bini enggau pangan diri. Iban ngelingi menua Kumpang Empan mayuh nitihka Meringai. Sida nyau sepengabang sereta betampil beringgap enggau pangan diri. Agi ga menua nadai tentu jauh ari pangan diri. Meringai lalu dipaduka sida iya nyadi tuai ba menua nya. Rumah sida dipegai meringai chukup chelap, ku jerita. Mensia gerai magang. Utai ulih gerah mudah magang. Mensia nadai lapar. Pemakai bisi aja-aja. Bumai padi nen sigi bulih. Meringai mega selalu amat iya ngemedung ke Panggau Libau. Pulai iya ari nyin, iya lalu pulai mai adat. Chara ngidup kediri nitihka dipadahka orang ba Panggau Libau. Nama deh ku jerita dia deh. Rumah Meringai tu tadi nyu panjai sepanjai, nyu mayuh semayuh orang datai nampung ngagai rumah panjai iya. Bisi sekeda nya tadi ngaga dampa kulu ke agi lalu kediri ari Meringai. Sida berumah sebelah ulu Kaung, ulu Pan, ulu Mupi, ulu Menyang enggau menua ke semak endur nya. Bisi ga sekeda sida iya tadi pindah ngagai ulu Engkari enggau ulu Batang Ai. Laban deka mungkal menua baru. Lebuh ke pindah ngagai menua baru, selalu amat sida itu tadi betempuh enggau bansa ukit, ku cherita. Au. Tang taja pia, sida itu tadi betampil beringgap enggau bansa Beketan. Nya bekebuah, Iban Batang Ai mayuh datai ari pulih Meringai enggau sida serumah. Nyau lama kelama Meringai pan nyau tuai, ku jerita, gayu Meringai tu. Sebedau iya badu dipeda bala bini anak enggau sida serumah, Meringai lalu madahka diri deka diambi apai enggau indai iya pulai ke Panggau Libau. Nyadi sekali maya Meringai udah tuai, udah bisi uchu, iya ngasuka diri lalu enda pulai agi. Dalam mimpi, Meringai madahka bini iya Randai, iya udah pulai ke Panggau Libau. Diambi apai iya Genuling tauka Gila Gundi tauka indai iya Bunsu Remaung eh ke benama Endo Sebusur Rambu Mas. Meringai seduai Randai mayuh amat anak telesak ba Batang Ai. Sekeda telesak Meringai baka sida Simpik Pala, Sumping enggau Naga ti pindah ke Batang Kanyau sebedau sida iya pindah ke Batang Ketibas, Batang Rajang enggau Batang Balih. Gunggang ke bejuluk Antu Gerasi enggau Pengulu Alam. Iya nya siti ari teresak purih meringai iya ke ngibun bilik iya diatu. Ex-Sergeant Gerinang iya ke nusi jerita tu ngagai Unggal Baling iya nya peturun ke 14 ari meringai nya tadi. Nyadi penulis jerita tu iya nya Unggal Baling sepiak ari kindai iya iya nya peturun ke 15 ari meringai jerita ke didinga kitai tu. Nya. Kenya ku iya. Au. Ambis jerita kitai iya nya jerita aki kitai meringai iya nya anak Bunsu Remaung enggau anak Genuling ti bezumbar gila gundi ari Panggau Libau. Nya, ambis meh jerita kitai neh. Au, ni kita di Lubok Antu bisi ninga jerita tu ke ditusi aku tu nengah ruai rumah panjai kitai. Ni kita ke mangkang menua au di Ulu Batang Ai di Engkari Nanga Bui ke bisi pansa jerita tu. Kala ngagai Bukit Sekabuk kita nemu kita endur nya neh. Au. Pia mega kita ke bukai ke bisi ninga jerita tu ke datai ari Batang Ketibas, Batang Rajang, Batang Balih, au Batang Sekerang, au enti betusut jaga aku aaa ukai orang bukai meh kita tu laban kita tu tadi nang sigi purih Orang Panggau Libau iya nya berengkah ari jerita Genuling ti jadi enggau Bunsu Remaung lalu beranak ke Meringai. Reti nya tadi kitai tu sigi bisi darah orang Panggau berengkah ari jerita Genuling tu tadi. Ari nya aku minta kitai semua enti kitai tu tadi betemu kitai berandau iya ke nemu betusut nadai salah kitai betusut. Arni penatai aki ni kitai dulu kelia au. Nyadi nganti kitai ninga ke jerita tu. Jerita tu ngasuh kitai tu tadi begulai, begempung, seati au sama besukung ngemaju ke pangan diri. Laban kada enda kitai tu tadi sama ba aki ke meringai ba jerita tu tadi au. Nyadi anang enggai meh kitai tu tadi begumpung, betulung, besukung enggau pangan diri. Sama-sama ngemaju ke menua enggau bansa kitai au. Enti kitai besukung betulung arap ke pegila lusa kitai tau maju, kitai tau mansang. Mansang ba pengawa sekula, pengawa politik, ekonomi enggau sosial awak ke kitai tu tadi gerai nyamai lantang senang chelap embap nguan menua. Nya aja ari aku Mak Lala betemu baru kitai ba jerita ti bukai jerita aki ini kitai laban penggat tuai asal penatai kitai. Terima kasih.